rizogenda gute? Tuzoca duhunga twese, duzohungira aha. Murumva iyi peple yose ihunze, murumva Rampureya, soma muri Bibiliya murabe abahunze ingene vyagenze. Nabe Yakobo ntibomowe n'inzara, ntibaciye babaja. Bene Isirayeli ntibomowe none n'inzara, baratomvye Hafayite, baca bakoma umurongo, baca babaja imyaka amajana n'amajana. Ngira ngo nuno munsi ntibarakira iyo ngwara, kubera baciye baba nk'abanyamahanga, ntibigera batera imbere. Umukuru w'igihugu ati none mwebwe burya ntimusoma Bibiliya? Genda musome Bibiliya murabe. Imana ishimwe ko dufise abategetsi bashobora gusoma Bibiliya bakazirikana ku ijambo ry'Imana. Na kare bavuga yuko Uburundi twashize Imana imbere. Voilà. Kenshi turabumvana ijambo ngo twashize Imana imbere. Ndizeye ko kitari icyifuzo kigaragara, ariko ryari ijambo rivyawe n'ukwemera gushitse k'umukristu. Yariko arababara cyane, yifuza gushika ku neza ya twebwe abarundi twese, ababi n'abeza, abo muri kumwe mu mugambwe wanyu n'abatari kumwe namwe. Nimubanze rero mwemere ko Imana iri kumwe namwe by'ukuri, kandi ko ibona umutima w'umwe, niho muzotaha iwanyu mwungutse, mugiye kudukorera atabiturire murinze kutwaka, atagukumira abanaka, mu kugerageza gusangira ibibanza by'akazi na bose, naho koba gake. Muragerageza kudushikana ku mahoro, ku bikorwa byiza biteza imbere abantu. Muragerageza kutwubakira amajambere, kandi muyaduhimirize. Uyo kwanka kubagamburukira nukuri mumuhane, natwebwe abanyagihugu tumuhane, kuko azi bariko aratwononera. Ni vyiza cyane, ni vy'igiciro ko abarundi twashize imbere Imana. Mu gihe Imana twaba twashize imbere hanyuma tukaba tubikorana uburyarya, ivyo bizotugarukako. Vyoca vyumvikana ko tuyitwaza mu gukora ubube gito. Ariko naho biruko, turavuga ngo Imana ya Isirayeli, turavuga ngo Imana ya Aburahamu, turavuga ngo Imana ya Yakobo. Ariko iyo Mana tuvuga ni Imana yipfuriza abantu bayo amahoro, ni Imana yipfuriza abantu bayo kubaho neza, ni Imana yipfuriza abantu bayo gukemura ibibazo bafitaniye, ni Imana yipfuriza abantu bayo gusubiza hamwe n'ukurekurirana. Ijambo ryayo mbere riravuga ngo kuko udahariye mugenzi we n'Imana ntishobora kumuharira. Ibi rero binyibukije ibihe abanyisirayeli babamwo, hanyuma bikagorana, bakabanza guca ku ntambwe zine kugira ngo Imana ishobore kubagarukako, kugira ngo Imana ishobore gusubira kubakiza, kugira ngo Imana ishobore gusubira kubahembura. Voilà. Ivyo n'abandi bose bacamwo kino gihe, n'abandi bose barabicamwo, n'abanyisirayeli bose barabicamwo, ni navyo mbere dusoma no muri Bibiliya. Iyo myanya ine rero bacamwo, izo ntambwe zine bacako kugira ngo bakire, nizo tugomba turabire hamwe. Mu Gifaransa canke mu Congereza bakoresha formule ya rezine. Voilà. Canke zine. Ubwa mbere rero nk'uko bisanzwe, mu mwanya wa mbere Imana yarabaha amahoro, ikabaha amashi, ikabaha ubuzima bwiza, eka ntihagire ico bayikenana. Imana yaba yarababujije iti ntimuzoje muri ibi na biriya, ibi birambabaza, ntimuzorongore abagore b'abanyamahangakazi, ntimuzosenge izindi mana. Ivyo vyose baba babizi, ariko bagaca bahendwa na ya mahoro. Bimwe Imana yababwira bagaca bavyibagira,
bagaca batangura gukora bya bindi yababuza, bagatangura gusenga izindi mana, bakaja mu bushurashuzi, bakaja no mu bundi bube gito bwinshi. Ni ukuvuga ngo bonyene bakikura ku mana, bagakora ibitari vyiza mu maso y'Imana. Uko kugarariza Imana, uko kurenga ku vy'Imana yababwiye bakikorera ivy'iwabo, uko kwivana ku Mana niko bise la phase de la rébellion. Ni ukuvuga ngo abanyisirayeli baba babaye abaroberi ku Mana. Imana imaze kwitegereza ubwo bube gito bwabo, yarababara cane, ikabona yuko batakiyumvira, bayigararije. Ni ukuvuga ngo batakiriko baraca mu nzira yababwiye. Imana rero yaca irekura ibiza, bakagwara indwara batazi, bakagwara ibihute, bagaterwa n'abanzi mu mpande zose, hagatera inzara, hagatera inzige, hakaba uruzuba, hakagwa imvura nyinshi. Abanyisirayeli bagakubitika, bagasigara ari ntwitwi. Haraduka n'urwanko muri bo, bakankana, bakicamwo imigwi, abansi bakabona kubanesha. Kubera murazi yuko abantu biciye mu migwi byorohera umwansi kugira ngo ashobore kubagwanya. Ijambo ry'Imana riravuga ngo Imana ibatanga mu minwe y'abansi babo. Mw'ico gihe Imana yarabaha n'umwami akabatwaza igitugu, abatware bakabiba bakabageseza, ikabaha abatware barya ingurire canke barya ibiturire, ikabaha abatware basesa amaraso yabo. Abo banyisirayeli rero bararuha, bakabona yuko bakubititse, bakegerana, bagahuza umutima n'inama, bagaca bugufi. Ubukene bwabaziririnze bugasubira bukabaziriringa, ibigwara byarabasinzikaje, basigaye bagenda bakutira. Ni ukuvuga ngo baza barasinzikaye, barageseye. Mu yandi majambo baragwara ntibaronke n'imiti ishobora kubavura, abenshi bagapfa. Ico gihe Imana yareka ivyo bintu vyose bikabacako. Uwo niwo mwanya bita la phase de la répression. Uwo wari umwanya w'uko Imana ireka ibintu bikomeye bikabacako, bakabaho ubuzima butoroshe, bakabaho ubuzima butandukanye na bumwe Imana yari yarabashizemwo ubwa mbere. Mu yandi majambo, la phase de la répression ryari ishure Imana yaca ibanza ikabacishamwo kugira ngo irabe ko bigarura bagasubira ku murongo. Mu mwanya wa gatatu, abanyisirayeli bamaze kubona ibiriko birabashikira, bamaze kubona ubuzima bubi babayeho, bamaze gutahura ko bagize nabi, ko ivyo vyose biriko birababako kubera bikuye ku Mana, kubera ububi bwabo, kubera ibicumuro vyabo, kubera ukutagondwa izosi kwabo. Baca bigira inama bati, bagabo, ntitwobandanya tubahuku, reka twicishe bugufi, dusubire ku Mana, tuyisabe, tuyinginge, tuyitakambire, kugira ngo ipfumi tugirire ikigongwe, idukure muri aka kangaratete. Kuko turatose, tugeze aho umwasi ashaka. Bamaze kubona ivyo vyose, baca bagira ikoraniro ry'agahebuza, bagaca batumatumanako, bagaca bagira bati, guhera uno munsi tugomba dusenga Imana, turondere mu nyonga hayo, kugira ngo dusubire tugire amahirwe, Imana isubire turabe neza. Ico gihe ni igihe dusoma muri Bibiliya ko baca bambara amagunira, bakisiga iminyota, bakitaburira ko impuzu zabo, bisonzesheje, baborogera Imana kugira ngo ibakure mw'ico gihe kibi baba barimo. Ayo masengesho yose bayakora
bariko biyeza bihana ibyaha byabo kugira ngo Imana ikunde ibababarire maze ibagirire neza. Ivyo babikora n'imitima yabo yose vyimazeyo, ni ukuvuga ngo babikora kugira ngo igihugu cabo gikire, kugira ngo Imana ibakize ako kabi. Mu gihe batumako ikoraniro ry'agahebutso, batumako abagore, abana, abagabo, abatama n'abatamakazi, kandi uwanka kuja mw'iryo koraniro kugira ngo agire nk'abandi baca bamucira ibihano bikomeye no kwicwa, akicwa atewe amabuye canke naho bakamuhanisha kumunyaga urukomba amazi. Ico gihe cyo kwicisha bugufi, ico gihe cyo gusaba Imana ikigongwe, ico gihe cyo kugaruka ku Mana bacita la phase de la repentance. La repentance ni uguca bugufi, ni ukwihana. Bamaze kwicisha bugufi n'imitima yabo yose n'ubwenge bwabo bwose, bakitanga nk'uko kose, Imana yarabona uwo mwitwarariko wabo, ikabona ugusenga kwabo, ikabona ingene baciye bugufi mu mitima yabo, ingene bahanye imbabazi, ikabona ingene basubije hamwe, nayo igacigira iti aba bantu n'abantu banje koko, numvise amasengesho yabo, reka ndabakize, ahubwo ndabasubize n'ivyo babuze vyose, ndabagarurize umunezero wabo. Igaca isubira ikabaha amasho babuze, igasubira ikagwihisha imvura, ibiterwa bigasubira bigatotahara, bagasubira bakimbura, bagasubira kubaho neza, igasubira kubaha n'abarongozi babatwara neza. Uwo mwanya niwo bita la phase de la restauration. Ngiyi imyanya ine bacako. Ubwa mbere bararonka amahoro, hanyuma ayo mahoro aho kuyazigama bagaca bikura mu vyuya, bagatangura gukora ibitandukanye n'ivy'Imana yababwiye. Imana igaca ibacisha mw'ishure kugira ngo bave mw'iryo shure, bakabanza guca bugufi, bakishikana, bagasenga bisonzesheje, bakemera gusubiza hamwe, bagasaba Imana imbabazi. Mu yandi majambo barasabana imbabazi. Mu mwanya wa kane tubonye yuko Imana nayo yaca isubira kubarabagiza, ikabagaruriza wa munezero wabo. Uwo mwanya wa repentance cyangwa umwanya wo guca bugufi, uwo mwanya wo kwihana, uwo mwanya wo gusubiza hamwe, uwo mwanya wo kurondera Imana, uwo mwanya w'amasengesho no kwisonzesha, baciye bagira bati uwo mugenzo mu gihugu ca Isirayeli ntidushobora kuwuheba, tuzokwama twibuka ibi bintu, tubikore rimwe mu mwaka. Muri Isirayeli rero baciye bashinga uwo munsi, baragira bati ivy'Imana yadukoreye ntituzovyibagira, natwe tuzokwama tuvyiyibutsa kandi twongere dusenge, twisonzeshe, turondera Imana kuri uwo munsi. Uwo niwo munsi bita Yom Kippur. Uwo niwo munsi muri Isirayeli bita Yom Kippur. Kuri uyu munsi abanyisirayeli bose baba bari mu masengesho, nta kintu na kimwe bakora, baba bariko barihana, baba bariko bararondera Imana, baba bari mu mapfungo canke mu kwisonzesha, baba bariko baraharirana, abatase canke abacanyemwo bagasubiza hamwe kugira ngo babandanye babana mu mahoro kandi igihugu kibandanye kimera neza. Mu gihe bariko barahimbaza uwo munsi wa Yom Kippur, hari mu 2023 niho umuhari Hamas wo muri Palestine wabaca mu ryahumye ukabatera. Kuri uyu munsi nta muntu n'umwe aba ariko arakora, bose baba bari mu masengesho,
aba ari umunsi mukuru ukomeye. Murumva yuko n'ubuzi buba buriko burakorwa ibibayabaye. Mu minsi ikurikira nzobabwira ukuntu no muri Amerika hagati y'umwaka w'igihumbi kimwe n'amajana munani na mirongo itandatu na rimwe n'igihumbi kimwe n'amajana munani na mirongo itandatu na gatanu habaye intambara zikomeye cyane hagati y'abanyamerika, intambara bise la guerre de sécession. N'abanyamerika babikoze nk'uku abanyisirayeli babikora kugira ngo iyo ntambara itari yoroshe ishobore kurangira. Ico gihe hatwara perezida yitwa Abraham Lincoln. Kino gihe abarundi bamwe barabona ko dufise ibibazo, abandi nabo bavuga yuko bari mu munezero ntangere. Ariko uko bimeze kose ukuri kuriho kandi ni kumwe. Kandi iyo bija hose abarundi naheruka umengo turemera ubushobozi bw'Imana, kw'Imana ishobora guhindura ivyase guhinduka, kw'Imana ishobora gukora ivyananiye abana b'abantu. Hari igihe uza wumva abarundi bavuga ngo sha ngo Imana yonyene. Si Imana yonyene, ahubwo Imana hariho ivyo isaba ko abantu bayo bakora kugira ngo ice ishobora kubakiza. Imana imaniye mu bantu, kandi y'abantu bayigabiye canke ntibayumvire, ntibayizere, biraheza bikabagora cane. Wewe nimba watahuye kino cigwa neza, ubona abarundi tugeze he kino gihe? Tugeze ku mwanya uwahe? Ubona twosimbira ku mwanya uwahe? Tugeze ku mwanya wa mbere, tugeze ku mwanya wa kabiri, tugeze ku mwanya wa gatatu, tugeze ku mwanya wa kane, tugeze ku mwanya uwahe? Dukwiye kuja ku mwanya ugira kangahe? Abanyisirayeli ingene bakora ibintu vyoba biguhaye icigwa? Ikintu ubonye c'akamaro twokwigira ku banyisirayeli ni giki? Aba ivyo bizeye babishira mu ngiro, kandi babayeho no mu buzima bwiza, bisigura yuko iyo wizeye Imana ubaho neza. Aha twebwe abarundi twumvise umuti wotuma igihugu c'u Burundi gikira, ico vyodusaba cose twogikora kugira ngo igihugu c'u Burundi cogorore, kibe igihugu c'amata n'ubuki, tube mu gihe c'impemburo. Baze nawe wongere wishure. Harabubahuka bakavuga ngo twebwe kubw'urukundo dukunda igihugu c'u Burundi n'ukugipfira twogipfira. Ivyo gupfa tubanze tubireke, ariko haje ibindi atari ivyo gupfa, mugabo ivyo gukiza igihugu. Bati ibi ni wifatanya n'abandi kubikora, ukabikora unezerewe, uhuje nabo umutima n'inama, igihugu c'u Burundi gica gikira ubunyene. Aho wewe wobikora ntiwogira uti nikigombe gifutane nkuko cafutanye nyene. Ndizeye ko hazogera igihe abantu bakunda igihugu c'u Burundi bakibonekeza vy'ukuri ataburyarya burimo. Abantu bazogira bati twebwe turakeneye ko igihugu c'u Burundi cogorore kuneza y'abarundi bose. Nizera yuko mwatahuye icigwa. Imana nibahezagire, reka twibananize rwa rugendo rwacu, maze tugaruze umunezero Satani yatunyaze. Umuntu wese atarashika mu ishure ry'abarundi bose turamuhaye kaze. Mwabe mwibuka ko ata kintu gishasha na kimwe kiri musi y'izuba. Ivyo turiko turacamwo n'abandi barabiciyemwo, kandi n'inyishu yavyo iriho. Umuntu umwe yaragize ati ingorane iza inyishu yamaze kuhashika. Nta nkeka ko inyishu y'ibibazo turimwo iza iriho.